Kardom. Netum APHLC asong pen, Howraghat APHLC asong pen netum klembangpi atumlo, lapen non netum kem la akehaipi Sangpi Purnima Enghipi along camping kedun atumlo. Lasi nangremdetlo. Howraghat ke remji puta aphrang pen ta netum chini. Athe mane Howraghat a-Karbi atum ke bang nangchetongdunde mati anuttin ta. Si chini netum. Sitame angkangpi, Karbi Anglong angkangpi ke netum remji pu mathathe. Haiji Angtong Ingti, akehai Angtong Ingti ta haiji ma pu ansi kemathadam. Lapen ke J I Kathar sir ta ke haiji ma pu ansi kemathadam. Lapen Diphu Lumbajong ta haiji ma pu ansi kemathadam. Kalima oi marli. Anpar ke lapu Korkanthi ta haiji pu ansi mathadam. Lapen ke Mahamaya ta haiji. Phuloni sitame haiji. Sitame netum Howraghat ke lake netum ke Karbi pu ke kom-o. Lasi netum abang ke hai un-edet tahai. Pen Karbi hijam atum sitame aning nangkedokdun abang ave. Ave. Khei longri kecherai asong aphan aning hang vangve. La kalima. Kalang. Anuttin ta aning hang vangve. Ta itum si inut banghini si thurvong si itum chepadukdunlo, itum klempidunlo, camping dunlo. Lasi non matha nangne. Remdet tame ining chepa-oi nangne. Athe itum non remdetlo, remdet pu ining chepa-oilo pulote itum keklem kedam kachesong ajakong avedetji. Remdet sitame ansose si mane nangklem thu nangpo kalima. Ansose si nangklem chepangtang thu nangpo, mane itum kamathadam ke emethang ale aphan kali anuttin ta. Ekhei elongri virdet na pu kamatha atum se. Kalima. Ekhei elongri jongsi kevirlo pulote itum ke chepachongdam athai masi ave. Konatlo chepachongdampo. Itum ke chiji ta daklo, rengji ta daklo. Se itum jongsi hemprek longle pulote itum ko-anlo, itum kacharli a-osomar, riso ejang atum ke voreng avarsai longle si akhelo khelo itum kachongdamdam. Kalima. Lasi latum apharman, ba itum eso isu apharman ta itum klem nangkokpo, pini nangne apharman pu alam chot kalilo. Eso isu chithetik apharman si itum ke dak dotik apharman si itum klem nangpo. Lasi itum ke hemprek longvek nangpo. Lasi hemprek kehang, ahokpet hemprek kehang asong ke komatlo nangtum ta chinilo mati. APHLC asong, J I Kathar kejapon asong, Angtong Ingti kejapon asong henlo, ahokpet hemprek kehang ke latum henlo mati. Lasi neli kemathadam abang ke non BJP atum nangpu tahai, Orunodoi nangpipe, sangkar nangthan-eji, ako pen ta Orunodoi, sangkar pen le itum kechobom kali, kali pu he. Orunodoi atangka pensi itum ekdom eso isu chepangreng-ilo pu aphan ta.